Ne, apa yung karon? Anya ti mapaspasamakin ka? Kasano da ito yan, Greg? Masikogak matan. Ha? Ay, kit nasayatan mo kasta. O rumba nga pagdanagam. Ngamin, takdiran gamit. Ikalay sa ka, karon. Ha? Apa yung agsinay ka ngay? Numabalin. Tsak pa'y gumakayat tiyag sigog. Ay, sus. Agyaman ka kiti Ngamin, ado dagiti kahit naunay tagsikog. Ngam saan damot piman ang maparaburan. Agawit na nga ro DJ probinsya mi. Iti kasta, mamuan da tatang na ng tikasasaad ko. Katuan na. Sigati makaamo karon. Kan maisa, masaysayat mo't lang. No jetan probinsyang hagnain. Kasanon ti trabaho. Awan rin ba nga pagdanagam? Ado mo dito ti mabalin ko, master ka na trabaho. Basta lagi di nalaing ka dumiskarte. Magpiyag ka. Anya, masikog ka kunam Karol. Wala nang. Ay, una yan. Anya day tangay nararamid mo, Karol. Kunak man, no kunam amapan kay jay sudan, tapno agtrabaho ka. Iti kasta, makaurnong ka, iti pagadal mo. Napang ka magayam nagpasikog. Nanang. Ikarik na na. Jak bebaan ni Carol, kanti agbalintong anak mi. Ay karumbang na lang, Greg. Kat, anya nga iti plano yu ita. Adamot basit urnong ko nana. Isuntera maten mi. Iti kasta, makapagkalay sa kami na dagos. Nasaya at mo't ang aruno kasta. Agam narigat ti biyag dito'y barok. Imbag numanusam ti biyag dito'y probinsya. Panagtalon laang ti pagbiyagan mi dito'y. Wala na, di ka madanagan. Kabaylak tagtrabaho iti talon. Aramidok amin na kabaylak. Tapno makatulong ka kada kayo. Agsubliak tumatlang ije syudad inton makapagpasngayak nanang. Agadalak kabayatan ti panagtrabaho. Iti kasta, makalpasak matlaang. Adakada kayo ken ni Greg nga agsarita. May papaniti day ta anak ko. No siya klamay sa awan parikot. Basta aramiden niyo ti amuyo apagsayaatan niyo. Lakay, Apay ka di ba ka? kasla nagagitmat ni Greg anya. Nadlaw ko mga data bakit? Rumbang na lang Ngabing, kinayat mo ni Carol. Ano sanda? Tibiyag dito yung away. Nanakam ni Greg. Isu na lang. Tain inaunagayam iti 5 atawan ngam iti anak ta. Sa maunay amadlaw. Bayam na tatawang bakit? Tinapatag. Nagagat ni Greg. Sa bagay matkit diya. Malaksid ang nagagat. Nasingpet pa'y. Tinasayaat kasaritang tuman di anak mo. Magbaga. Saan arumbang tararamidan na kini Greg? Salamat din. Alilaan na. Agtungtung palmo ni Greg. Nadlaw mo magayam day talakay. Wayne, naturay unay di anak mo. Maday, tikas diyang ugali na. Adda pagpatinggaan ti kinaanos ti may sa tao. Isu nga bagbaga am tuman ni Carol. Bakit? Anay ko. Anay. Bakit? Carol. Nasayat matasimbang patkan, Greg. Ala, agawam tagpalas, tailutam man to'y sikat ko. Kastaw na yun ti sakit na. Sige bakit? Mabit lang nga ron. Tagpalasak.
Agawa am atan eh. Nagsakit na talaga to'y sikat ko. Kasla matok kulit sakit na. Iraman na pa ito'y sakak. Kasta unay nga ut-ut na. Ayan, ayatin ang sakit. Dito'y, dito'y. Inayadam nga ilutan. Anya nga min ayatin aramin mo bakit? Awan, nagtugtugawak lang mata nagmalmalam. Abang ano nga po dahil tayo ti panagsikog mo bakit? Umadani nga minin, ti panagpasngay mo. Ag-exercise ka ang amin. Iti kasta, saan kanto amarigatan nga aganak? Ay, masadutak nga rod nga gunay-gunay. Anya? Ala, isartang mo ti panagilot mo iti sakak. Ikagluton, mabisinak una yan. Ha? Kahit masawan, di ka pa nakaluto bakit? Ibaon ka ayan no nakaluto akon. O saraman ta panunot mo, Greg? Carol! Greg Barok. Nanang? Amo may kanitatang yun ti amin ang mapaspasamak dito'y balay. Ha? Di mo unay panuynuyan ni Carol Barok. Ang mga nuagruam. Saan mo siguro, nanang? Ang mga no, pasit lang ti panagsikog na ti kasya nga ugali na ita. Sana may parbang ti aramidin na kin ka. Sanak matakas jay di nagsikugak. Ti kunamkit day, adatang tangsit ni Carol iso akas jay. Kasaritak tuman kit di asawam. Bayan nyo, nanang. Sana bale, tadantanin ti panagpasngay na. Patsyak agsublin tumat lang iti sigod ni Carol. Mas ka na palpasak dahil dito. Ito kasta. Mapadan makmutan. Kat mapalin kuntun nga aratwan. Masapula dublyak pa'y tagagayt. Nang runay ta. Tadan anak mi. Gani Carol. Greg Baraw. Gusto pa lang dito. Umay kaglinaw. Ta, agmirinda ta ba eh? Wan tatang! Mabitan da ito. Palpasikon. Iti kasta. Mapadano makon. Umay kagitay. Makaura delta baro. Kasta una apudot na rin. Makasinit ti darang tinay. Alawan tatang. Umaya kon. Greg! Agrein ka! Uy, Greg! Abay ka dahil bagat. Ingkay timplani ti gatas ni Bibi. Kasta una yun nasangit na. Sige na bakit makaturuturo ka kunay. Amumot na bambanlo ka nagtrabaho yung talo. Agrein kang kunak! Abay ko. Abay ko magtara ka nga eh. Ingkag timpla iti gatas kunakkat! Oh my God na yan. Malawanan. Mabidlaan ako. Carol, anak ko, saan kumamot ang akasjay ti kaskastam ka ni Greg? Apay ka di manan nanang, siya ka di manan tinakita yo? Ay na, saan kami atulang ka ni tatang mo, Carol? Kang runaan ti amin, adda matami amang kitkita kadagiti aramidem ka ni Greg. Ha? Apay akasta ka iti asawam. Rumbang nalaang ko mga agyaman ka. Gamin, nakasingsingpat ni Greg. Basol naman ti amin, nanang. Isumat lang ti akin gapuanan ti amin. Isu akas tuyak ken kwa na. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Diyak kumapay kayat ti makiasawa. Ngam sini ko nga nakit din ti awanan pay na lalaki.
Apay nga ipabasol mo kan kwa na ti panagsikog mo ngay. Ket kinayat mo mat. Kinayat yu adwa. Iso nga awan nga ron ti pabasulam. Ay, basta nanang. Basol na ti amin. No kunak basol na. Basol na. Period. Carol. Ayun gayam nanang. Agsubli akon ijay syudad into no may alawas. Da kayo pa'y lang ti makamo ka ni baby. Agtrabaho ak. Iti kasta, makaurnong ak iti pagadal ko. Kayat ko ti ag-eskwela, nanang. Nanang, apay ngayon nga ta. Adyak mo tin makontak ni Carol. Out of coverage mo tin tinumber na. Ha? 3 bulan ang tinapalabas. Manipod nagpasyudad. Maging kay ta, di pa'y nagawid. Matanagan ako na yan. Awan man laang pulos awag kan text na kanyak. Ay, amang ano makumikom lang iti trabaho na barok. Narigat mo't katapagiddanan ti agadal kan agtrabaho. Sa balit agparparik na kanyak nanang. Tinasayat, ibatik pa'y laang kada kayo ni baby. Mapanak i-Jesu da din tong bigat. Mapan kubirukin ni Carol. Makamu ka barok. Amom ka day no sa dino ti pagtrabahuan na. Mapanak iti sigod ang nagtrabahuan na nanang. Ang mga nung nagsubli jay. Sige ti makamu ha barok. Sapay ko mga rod tada ijay ni Carol. Oh, Manong Greg, sika ka din day ta? Wen, siya nga Romira. Ni Carol, ada ka dito eh. Ha? Kuha Manong. Anya ako Ibagam kumatibod no. Pangasim. Sa dino tayo ni Carol. Kinapudno na kapanpanaw dalaang. Da, kunam, Mira, lokasta. At da kadwana. Ang sino ay ti kadwana? Uwan Manong, iawid ka nun ni Mang Fredo. Ngamin, Ngamin, anya, Mira, ituloy mo tigat mo nga ibaga. masikog ni Carol, Manong Greg. Anya, naibagada ka dikin ka no sa dino tinagawidan da. Ha? Kuha Manong. Mira, pang-aasim, ibagam tipod no. Ay na. Ay, kaparayaw ka talaga, Pok. Ay, pekal, daras dumakal. Ay, Urayan talabit ni Daddy kan ni Mami Muwang. Dalabit apa awid dan dagi jay. Day, ada ka magaya mambaraw. Nagmay-may sa ka man. Saan mo ka di nakita ni Carol? Nanang, Nay. Apayan barok. Ang sangit kamatan. Apay, anya ka di tinabasama ak. Nakasaritam ka di matlang ti asawam. ni Carol, nanang. Simboro ti sa bali a lalaki. Anya? Ay, saan? Saan na maaramid ti anak ko day ta, Greg? Inaramid na, nanang. Sinurot ko ito ti lalaki na. Kat ti may sapa na sakit. Masikogan ni Carol. Anya? Nanang nagsakit matan. Awan mo tamo ka nagkurangak. Tapno aramidan na ti kastigan niya. Aguray ka, Barok. Masiguradong ka day nga ti anak ko ti bagbaga masinurot mau. Wala na. Masigurado ko dito. Yak lagi ti nagpindot. Nakita na kitid do abatak. Ni Carol na jay. Daragsak. Ang makiking ginantil iti lalaki na. Inyawid ang ti lalaki na.
At agdandan nata karon nanang. Diyos ko! Anyagay ti planom ita barok. Di ka matalaga nanang. Agtalinad kami lahat dito'y ka ni baby. Jackie, paano ka na kayo tapo kuyo? Kan may isa. Awan magpapanan mo sa bali. Amoy mo't nga ulila ako na dumang. Da kayo lang intim ako na pamilya kita. Ay, agyaman aknugas ta barok. Kati siya kung tinumawat iti pasensya, gapo iti naramid ti anak mi kan ka. Pasensya ka, Greg barok. Diyak pulos ni namnama nga kasya iti aramiden na. Awan rong bangay kidawan niya iti pamakawan nanak. Kan may isa. Awan sa bali ngay karkararag ko. No diti pa nagsubli ni Carol iti din namin nga kama. Ay, Greg barok. Si sasagana kamang pakawan. Kan mga wat malinggan ko na. No lakit di tagsubli iti din nami. Nanak. Nga uray masikugan iti sabali a lalaki. Kasta ka di barok. Wala na. Nasakit. Nga may karigata ang aklunan. Gamin. Ay ayatak unay anak yo. Kan may sa. Tiyak kaya't amadadahal ti pamilya abinukal ko. Amo ka na kulaapan lang ti panunot ni Carol. Kat namnamahag ti panagsublina. Ay, sapay ko magaron. Tabaka amiris kat agawidan ni Carol. Agyaman na kiti panangawat mo manan kanyak, Greg. Ulitagtagkid daw iti pamakawan ka po iti naramid ko. Ikarik, sana na maulit. Agsising pat ako na. Agtalinaad ako ni Tidenam. Carol. Diya kaming kayat. Ngawan ina ang mabangunan tanak ta. Amok tiriga tawan inana. Kat diya kayat ang mapadasan ti anak tatay ta. Greg. Agyamanak. Tanaka amiris ka matlaang at agos. Ikarik. Ngay bilang ko kaspudpud no anak ti pas ngay munto. Agyaman ako na, Greg. Nakatantanog ka nga gayat. Greg. Arami na kami nakabalak. Tapno masulnitak na kiti nagkurangag. Awanan yaman na bakit? Tao tayo lang nagbitot. Ay ayatan ka unay-unay. Amo ka panubok lang ti Diyos tayo katata. Katya ki palubos. Kaisod agbalin na rason. Tapno marakrak ti binukal ta pamilya. Nasakit man, nga masapol alipatan tanti na balabas. Hindi kasta. Makarugi tamanan. Para itinapimpintas pa'y ang masakbayan. Hello manan kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon kay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Jonas ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag ken naragsak nga aldaw. Nang runa kadag iti padak anaes sampay laeng adumngeg iti drama. No bilang tamapagasatan met ama drama to'y surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan a Jonas. Tinak istoryan ita kat may papan iti biag ni Lolak. Nakababain man apa drama ngem amok ngamin apakaadawan iti adal to'y inak istoryaan.
ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Naimbag nga oras mo, anak ko. Umayak man. Apay, anyat masapulyo nanang? Ha? Anyat masapulyo kunak. Ay kwa, awan mo't di anak ko. Umayak laeng kumamakiturog dito'y balayaw. Ne, apay nga umay kayo pay laang makiturog dito'y kat adamot balayaw. Ha? Ay kwa, umayak mo't umiliw anak ko. Ay na, nagado ti pakariribukak nanang. Nagado ti problemak. Iso amabalin ka di? Saan kayon amainayon pay? Saan ka mo't ariribukan anak ko? Umayak laeng makiturog ko na. Agawid kayo kit din. Wano saan, mapan kayo iji ayan damanong Jimmy. May mayat ijay, tanalawlawa ti balayda. Di kay manaktak kunak, tanay, adupay ti aramidak. Dito'y nga raw, di kayat ko mo't Silvia anak ko. Ala ka din pastra ka na ko. Anya kay matan? Maminsan lang ka diti sa unanang, apay di kay makawawat. Didak disturbuan ta adu ti pakakumikumak. Alala, agawid kayon. Ay na, pasensya kayo nanang. Ang mawanin pagyanan nyo diti balay me. Kas makita yung may. Nagadu kamin ditoy. At ngamin dagiti kakaanakan ni bakit diti balay. Ha? At damod ngamin ti balay yo. Ngumno apay ako na yung umay kayo pa lang makiturog mo dito'y balay. Ay kwa, awan ngamin kadwak ijay balay anak ko. Kun kayat kayo mo't ang umay iliwan. Sana balay, sa anak mo't ngagbayag. Agawid akmo't laeng inton bigat. Pasensya kayo na talaga nanang. Ngam awan lugar yo dito'y. Awan pagturugan nyo tan nakargaan aminin asilid. Ay katuray iti salaslatan at ipagturuga ka na ko. Anya? Ala ka din, Jimmy. Di kagdanag ta sa anak ba't apaasikaso ka na kayo. Umayak laeng makiturog. Promise. Mami! Adda ni Lola! Manan, anyat gagara na kano aya? Diyak ka mo mami. Sigamat ti sapsapulan na. Umay mo kasarita Apay nga adda kayo manan dito'y nanang. Umayak laeng mat umiliw anak ko. Umiliw asasawan nyo mat. Kan no agkakaaruba tayo lang. Kan may sa, kagap-gapuyo lang dito'y balay, di kalman. Ha? Ala, agawid kayo kit din. Di kay sumanursor, tanay. Narigat ti agsakit. Sapay awan maitad ko apag pa-ospitalyo. Awan mo't siguro tidakas na no umayak makikaruba ka na kayo anak ko. Awan mo't ngagpay sumami. Baybayan nyo lang ka ni Lola. Awan mo't matingar aramidan na. Wen, awan, nga manaktak kayo nga rod. Jak may pamaysa ti aramidak. Ha? Disturbo kayo, isong agawid kayon. Ing kayo kit di maturog, nanang. Apay ay kasta kayo kanya. Awan siyo iti inayaw. Ha? Basta umayak papanawan da. Anyat klase yung anak. Awan utang yun ay maganak. Ha? Ay, kuha, nanang. Ala, umay kayong Lola. Sumrek tayo dita balay. Tayin tayo kape. Jonas! Sana na pa pumanawak lang ang tayo sumati kay Athena. Sige, mapana ka. Lola, mabit lang. Lola! Bay amon, Jonas. Siguradong agsublin tumat lang manenday dya inton makalagip. Apay akas na tilangam, Jonas. Paslada parikot mo. Ay, awan. Pampanunutik lang amin ni Lola, Shane. Apay ni Lolam. Mas asyanakin ko na. Ngam awan mo't ngarod mabalin ko. Apay ngamin aya. Apay ako nam amaasyan ka kini Lolam. Masakit ka din ni Lolam, Jonas?
Tamok kat adatong tumaran ng agas. Ngam jak mo, nganya ti sakit na. Mas tamang mga kulayan ka damami kin Uncle Jimmy. Nga awan ka nun sa serbi ni Lola. Ngamin, masakitan da ito eh. Kastos laeng ka no kung pabigat kung kunadapay. Hala, kasta't ibagpagada mami kini uncle mo, iti mismo nga inada, Jonas? Wan siya. Una yun, apay ngay mo't akastada kini Lolang. Jak man na mo, Shane. Nalabi ta di da kahit agastusan ni Lola. Masayangan da siguro iti kwarta nang runa kadagiti igatang da kadagiti agas na. Madimot ati kastangar aramidin da. Mismo nga inada, ngam kastakit din ti pamayanda. Ay, na rod. Jak mo't mabalin ang tungaran ni Mami. Ta sigurado nga tanak manin. Madanagan akmeten, Manong. Ito yan niya, Silvia. Kaninanang Apa ni Nana? Madanaganak nga rod. Dua alawas meten asaan nagaw-awid. Apay, di ka madanagan aya? Kanyay kumatipagdanagak. Bakbakitan mo tin. Amo na ti pimanaw. Di amo na nga rod mo. Tagawid. Manong, Ay na. Agawid tumot lang dahi jay. anya nga tano birukan tayo laangan. Uwan no saan, mangtangdan talaangan iti mang birok ken kuana. Ay na. Gastos lang dahi ta. Ha? Agawid tumot lang dahi jay kung nang langarudan. Ang mga no, dalang iti balay dagiti gagayim na jele. Uno saan? Ang mga no, dalang ijay balay na Uncle Fermin. Sapay la kumangarod, takas ta nga agpayso, Manong Jimmy. Sa dino ngay ngatan nga agpayso ti ayan ni Nanang Jimmy. Tsaka mo Apay asyak ti damagam ngay. Na, iti kas na pa nagsasaom. Kas laawanan apulos ti bibiyang mo kini Nanang Jimmy. Agulimag ka, tadapang panunutek. Anya manan ti pampanunutan. At na panunot ko pagsayatan, bakit? Anya day ta ang pagsayatan, lakay. Tangay saan mo tin asumangpot ni Nanang. Anya nga tano ilakok laangan ti balay na. Anya? Wen, kasta ti aramidag, bakit? Awan mo't lang nagnanay ijay, tadi mo tin agawid ni Nanang. Iso nga ilako kon. Awan ti daduma amairanon ijay, no saan adatalaang bakit? Ha? Ay katsi ka, Jimmy. Makaamu ka no anya ti aramidam. Iso na lang taamangan no umapal ti kapsat mo. Kasarita ko ni Silvia. Siyak ti inauna. Iso asyak nga rob ti masurok. Ne, saan mat amabalin abukudam ti paglakwam iti balay ken solar ni Nanang Manong Jimmy? Siyak ti inauna. Iso asyak nga rob ti mangeddang. No ibingayan ka no saan, Silvia. Anya? Nalawag mo't siguro timbaga. Ay, saan amabalin Manong? Ilaban ko mat ti karbangak. Di ka kumamat agbalin nga imot kan gamrod. Naskan laang nga itod mo mat tibingay ko, Manong Jimmy. Adayo ang napimpintas tigbiag mo nga miti siya. Iso di mo kumamutin pakibyangan ti paglakwak iti balay kan sular ni Nanang. Kukwak laangan dayjay. Urean niya pa iti ibagbagam, Manong. Basta jak ipalubos nga awan bingay ko. Masapol nga aggudwata iti kwarta ang mapaglakwan iti balay kan sular ni Nanang. Anya? No dinak ibingayan, mapanak agdarom iji barangay. Silvia, Saan lang asika ti anak? Isuadi mo nga rod bukudan ti mapaglakwam. Ibingayan nak nga ibingayan tapno awan tirire. ha? Lola Carmen? Ha? Jonas, apaw. Lola! Ay, apaw. Ape, akasta tilangayo, Lola. Nagkamurmurang kayo. Kan, anya to kita pitpitutan nyo. Buti kan plastic, apaw. Ay, sus! Nabangsit na kita, Lola. Ibulang nyo na kita. San atila pitpitutan nyo? Pudno na bang say, ngam isumot ti mang bibiyag kanyak, apaw. Ha? Iyawid ko dagito'y abuti kan plastic ta ugasa. Kalpasan na,
mapan kung tumuten ilakaw. Iti kasta, adan tumuten igatang ko iti kanak. Umay kayo din, tagawid tayo ni Balayo, Lola. Ay saan? Jakon kayat ti agnaud ijay apaw. Bayam nga ilako da mamim ken angkel mo ay Jimay. Isuntumot lang agmay sa ak ijay. Awan kadkadwak ijay. Iso abay amon ta ilako dan. Saan kayo ngagmay sa Lola? Kaduan kayo ni Balayo. Ha? Agpaisaw apaw. Uwan, Lola. Promise. Iso nga gawid tayon. Apay ngamin aya nga ipilit mo ti makibingay, Silvia. Dakkel ti karbangak ta anak nakmat ni nanang. Isu nga itad mo nga rod ti bingay ko. Mala, ulan. Nga makauray ka mat Diyak pala nalakla ko ti balay. Ngam dandan inal daw na karengren. Di ka lang makauray mo. Tap na amom. Agbirbirwak pa lang iti bayar. Umay ka, Lola. Umunag ta di taunag. Sige apaw. Oh, Mami, Uncle Jimmy, adda kayo matgayam dito'y balay ni Lola. Ha? Ay, kwa. Day, ada kayo umot nga agpaiso dito'y balay, anak ko. Inururay da ka, day. Ay, pasensya kayo na, no medyo nabayag ajak na gawid. Kwa, nanang. Sa nabalay, tasan ako na pumanaw. Agnaud kanumot ni Jonas dito'y balay, tapno adda kadwak. Anya? Oo, naimbag manusan da kayo akaduan ni Jonas nanang. Ang mga noawan pa'y makadomingo, kat panawan da kayo mutlang. Ha? Sana akas ka da kayo kin ni Mami, Uncle Jimmy. Jonas? Ha? Napatag kanyak ni Lola. Isadyak to pulos panawan. Kukuha na dahi ti abalay. Isungawan nga rod ti karbangan nyo amang ilako iti daytoy. Ha? Ala, pumanaw kayon. Kat di yun gamdan nga ilako ti balay kansular. Tas si bibiyag pa ilang mat ni Lola Carmen. Lola, umay kayon, tamangan tayon. Nakaluto ako niti pangrabyan tayo. Jonas, apaw. Ha? Agsang sangit kayo manan, Lola? Kailiw ko na yung dagiti anak ko, apaw. Lola? Malagip ko di ubing dapay. Siya ti mga uawir ka dakwada. No aglampay da, kanta agida, sakto isala. No mabisinda, igaw agida. No nadungdung rinda, di ko sagida. No ang taray da, kat may dugmam da, bangunang ida. No ang sangit da, ay wag ida. Gamita tadadakaldan, dita nagpamilyadan. Awan matan sir-serbi kadakwada. Laklak si dendak matan na po. Lola? Damaw kat pinadakal ko matida ada sayaan. Jaka mau doanya tinagkurangan. Tapayakas kay damatan kanya. Jak laim pagarop. Ngay dilikudan tinasaya dapanang padakal ko kadakwada. Kahit kasto igayam di sumanda. Ala, gusto na, Lola. Ikararag tayo, asapay ko ma. Tama ka amiris mo't lang damami kin Uncle Jimmy. Di kay maawanan ni tinamnama. Amok anak ko laapan laang ti panunot da, Lola.
Nasaya at matasimangpet kan, Jimmy. Oh, api ka di bakit? Intaray damat kanugayam ni nanang iji ospital idirabi. Ked, anya kumaita? Ah? Ne, di mon samot na awatan ti imbagak, Jimmy. Anya san anaawatan mo't ngay bagbagam alma? Kasano kat kasla di kamat makarik na. Intaray da iji ospital ni nanang kunak. Agam kasla awan mo't dadanagam. Anya ngay kumatipagdanaga ket inpandang arudon iji ospital. Jimmy, Ay, sigurado agastos maranday ta. ay unay kan, Jimmy. Inam ti adday iji ospital. Ngam day takit din magastos ti pampanunutam. Ay katanya pa ngay. Sigurado ada kami manen tagbayad iti panako ospital na Agraman igatang iti agas na. Ay, puro parikot mo't isang sangbay na ita bakit? Makauma! Jonas, apo, Lola? saan ka di nga umay damamim? Ha? Ay, kuha Lola. Awagan man ida, apo. Ibagam tanda na patag nga ibaga kadakwada. Sige Lola. Mabitla nga rod. Tawagak ni Mami kan Uncle Jimmy. Pinayabanda kami kanumay. Apay, atay bilin nyo. Agpapigsa kayo kit di tapno makarwar kayo adagos. Tanay, awan gastusan tayo dito'y ospital, nanang. Kumusta kayo, anak ko? Amuyo ka day, akan ayon kayo ang matagtagainap. Malaglagip ko, idiuping kayo pa'y. Nuag sangit kayo, ikantaan kan isala kayo. Numabisin kayo, pakanan kayo. Nuag lampay kayo, ay aywun kayo. Nuag dadawatan niyo, itad ko. Kailiw kayo una yun, anak ko. Kailiw ko, dagiti ara ko, pero. Ha? Nanang, Ara ko, pandak man, anak ko. Kailiw kayo una yan. Ay na, adula amin dayta. Agpaimbag kayo kitit agawid sayon. Manong Jimmy, Ay, talaga gaya, madidakon kay kaya. Ha? ay, kuha. Saan mat nga itikasta, nanang? Tangay didak mat kaya't nga ara ko paan. Pumanaw kayo dito eh. Panapanda ko. Hindi kayag sangitan. Arakupan da kayo, nana. Anya pilangay ti mulmulagatang tita Silvia. Aggunay kan Ha? Ay, kuha. Uwan, Manong Jimmy. Ay, nagyaman ang Nanang. anak ko. Kamaudyanan na. Narignak manuhin ti bara ti ara ko piyo. Nasaya at Mike. Taimay kayo matlaang dito ospital, Silvia. Ay, uwan, Uncle. Ni Jimmy ngay, sa dino ti ayan na. Napangin matang itiagas ni nanang, Uncle. Nakita ti panagarakop yung itay kin ni Manang Carmen. Uncle, Rumbang laang tinaramid yaw. Sa idida kayo tubeng, naasikaso kada kayo, tinayaw. Siya ti saksi, iti kinadunguna nga ina kada kayo. Iso nga itata sa anin ama kabaay. Da kayo kumamutan ti mga awir kinkwana. Uncle. Sumagmamanulang na kanito ti ibayag na dito'y lubong. Iso apa nga asiyaw, ta iparik na yumot kumati pamatag asapsapulin na, manipod kada kayo nga anak na. Pasensya kayo, nanang. Sorry, kadag iti saan anasaya at ngayon pakpakitak kada kayo iti kalabas. Sapay ko mata mapakawandak. Oras yakmet, nana.
Pasensya kayo, kadagiti madingin aramid ko kada kayo. Awan rumbang ay kidawan nyo iti pamakawan anak ko. Maawatan kayo mat. Kan maysa, agdamot basol ko. Ngamin, nagbaliinak adagulit. Ugali siguro ti bumakat. Nanang, Dudwa kayo laang agkapsat. Isurati kay kumaagap-apawan. Uwan, Nanang. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Ipatpatag da kamat unay-unay, Nanang. Siya kung timang pakan ka ni Nanang, Manong. Siya kun, tama ba nakagtrabaho inton madamdama? Si kanton inton aldaw. Sige nga rod, Manong. Adto iti ipakan mo kinkwana. Dahito'y matitumaran ng agas. Sige, tayo tulog ko niti silid na. Mami, nilula. Ha? Ha? Umay ka, tama panta iti silid ni Nanang. Nanang! Nanang ko! Awanin ni Lola, Mami! Awanin! Nanang! Uran dapat ti mapaspasama. Saan nyo ngilakla ko ti dakkel abalay, Silvia, Jime? Uwan, Angkal. Naitulangan abalay ti pakalaglagi pantayo kin ni Manang Carmen. Linisan kin mulaan nyo kitday ti sabong, takasta ti kayat na di Manang. Uwan, Angkal. Kang runani ti amen, di kay agap-apa. Dudwa kayo lang arudin nga agkabsat. Iso arumbang nalaang arog nga agpinatag ka nagsinakit kayo. Uwan, Angkal. Jimmy, dingdinggam ka di tibagbaga. Uwan, Angkal. Sige, tagawid akbitang. Kitibilin ko saan nyo nga ilakla ko na ito abalay. Linisan nyo kitday, tapno na pintas abuyaag. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Jennifer. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan na kumalatan iti nagan a Jennifer. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaan ti biag ko, bareng kunak no agbalinday toy nga inspirasyon kadagiti makangeg. No maminsan, kasapulan tayo met ti agbalin a praktikal para itinapinpintas a masakbayan. No apay anakonak ti kastoy, isuman nga rod ti innak isalaysay. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Happy first anniversary, love. Charan! Anya nga dayta. Nag-take out na kiti siomay ken gulaman. Ano santan aray to tawan mat pang restaurant ta. Okay. Awan mat kit diti parikot iti dayta kanyak, Noel. Amo mat ano anya ti adda. O di iso ti maanusan. Agya manak Jen. Ket sapel ako ma. Tadi kan tumauma iti kastoy a sitwasyon ta. Noel, amo mat no kasano ti panagayat ko kanka. Iso amo balin ka di. Di mun sang kadagulit dayta abanag.
maanusak no anya ti adda ko nakmanan. Agyaman na, Jen. Ala, umay ka, tama pantag tugaw iti daya banda. Ijay ta akanan to'y in-take out ko asyumay. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Okay, honey. Sige. Urayan kan diti opisina. Okay, bye. Umay nakakadimanan sukunan ni Andrew, Christine? One friend. Ay, wow, sana all. Ah? Anong sana all ka dyan? Katno at damat ni Noel mo. Ah? Unmat kat di friend. Ti panang itultulod kan panang suksukon na ti kunak sana all, friend. Ah? Sana all hinahatid at sinusundo. Anya? Ibagam nga minmat akin ni Noel, tao may nakamat itulod kan sukunan dito opisina. Tapno saan ka nga umapapal akasta? Wen ko friend, ngam awan mat nga rod ko na nga usaran na nga umay mang sukon kanya. Mabalin siguro ano agandar je pang mamap na iti swelo. Anya? Joke. Ay na, oray may sala ang janitor ni Noel. Ay ayatan kan ipatpatag ko matinopyo. Day, tatima ko na asana all friend. Ah? Ay. Ay, itayak pa lang nga gururay dito eh. Ngam aging kita, awan pa lang ni Noel. Sumagmamanula ang amin utos kat mangruging timisa. Ang awan pa lang. Ay, tinasayaan. Umuna akong dito unan. Jen, Oh, Noel, naladaw ka manin iti oras ang nagtulagan ta. pasensya ka. At dapay ngamin inlepas ko alininisan. Sakit traffic. Iso anagnag na akong anagturong dito eh. Ay, isumit lagayam ang nabasbasa ka manin itilingad. Un nga ron. Apay, awan pa nyo. Kwa, awan. Nalipatak tinang itugot. Oh, at itipan nyo. Punasam tilingat mo, taumunat nan dita simbaan. Agyaman na. Awan anyaman na. Ala, umay kanta ni, mangruging timisa. Jen, saan ka kadi ang mabisin? Saan tayo man? Apay, ilibre na? Ha? Kwa? Wala. Sa dino, ti kahit mo pangalan ta. Apay, adda kwartam? Ado Nagsweldo ak iti kalman. Iso nga ilibre ka ita. Ay sus, urnungam kit diti sweldom. Tapno aday gatang mo iti sapatos mo. Tani, may sansamot ti sapatos ng us-usaram. Ha? Bayam ka diti sapatos ko ta, mabalin pa imat. Gumatang ak tuwinton saan na mabalin na mausar. Napintas pa imat da ito eh. Sayang mat ano sukatak. Kat mabalin pa imat. Oh, di t-shirt wano pantalon lang ang tigatangam. Iti kasta, adamat baro abado kan pantalon mo. Well, gumatangak to. Agam no ita. Pag-date tapay lang ti kwartak. Intaman mat mangan iti ngingina na restaurant. Tapno sa anak kanayo no iti karinderiya lang ti pangpangananta. Ay na, saanin ko nakmat. Okay, akon iti karinderya laang. Mga restaurant nga road. Di kagdanag, tasak ti makaamo. Sana balit, maminsan lang, Mart. Okay, sika nga rod ti makaam mo, Noel. Oy, Jennifer! Shirley? One friend! Kumusta ka? Ay nakas itisigod lata friend. Awan pa'y nagbaliwan na. Sika ngay, kumusta ka matan? Naimbag ka pa, takanayon kayong aktor iti boyfriend mo ijay abroad. Ah? Saan, Mat? Sagpaminsan laang, Mat, friend. Ay, mapapasana all na lang talaga ako, friend. Sika talaga, Jen. Awisam mat ngamin tinobyom ata aktor kayo, Mat. Ah? Ay, unto, friend. Damag ko, nga agpakana damat ka nung da Christine ka ni Andrew. Un nga rod, oray ni Femya,
Agpataylan mo the next week. Iday ka nun nga trabaho. Ay, wala. Nagrigat mo't ngamin tibiyag dito ayan tayo. Isu talaga ang mapilitan da nga umadayo. Ay, wan nga ron Okay? Sa dino nga iti pagtrab-trabahwam ita. Iti pailaan ka di sigot? Nabayaga ko nga imikat ijay, friend. Agisursuro ak itan iti online. Ay, wow. Mayat angarod no kasta friend. Kita ma, ta mga no makaam-am mo ka iti afam kat isukat mo ni Noel. Ah? Joke. Amok man kat alab na lab mo ni Noel. Ah? Ang tinasayaan, mapantaman kit di agkita iti mabalinta apanganan ta ituloy ta ti agistorya ijay friend. Ay, katuan amaramanak man mati katas ng Australia. Anya itayan, ti ko na mga ibagam kanyak, Jen. Kwa, Noel. Apay, kasta tilangam. Kaslam naliday ka man. Apay, adda ka di parikot. Nasingpat ka, Noel. Awan ti may bagakan ka. Adda aminan kan ka abir-birukan ti may sa babae, ti may sa lalaki. Kat amok nga amom nga inayat ka mat, iti kastaunay. Ha? So na lang, takayat ko ti mas komportable abyan. Banag ajak makita kan ka. Kang ronaan iti amin. Diyak ma-imagine ti masakbayak, no si kanto ti pakiasawaak. Ha? Ni? Anya ti kayat mo asawan, Jennifer? Sika nga mintay tao ang nagpatinggalatnan. Ano anya ti adda ket isulatnan. Awan pa'y pulos plano mat itibiyag mo. Ti masakbayam ti kayat ko asawan. Ha? Awan man lang ti kunam nga gagat na. Wenno agdiskarte ka mat kuma tapno umasenso ti biyag mo. Jennifer? Noel, saan tan mo umugubing? Pasensyakan. Ngam kabayatan ti panaglabas ti tawan. Ado ti naamiris ko. Ha? Kat iti kaanuman, jak tupulos kayat ang mapadasan ti kunada asang kasapol, sang kasakmol. Ti kayat ko kat agbalin to ang nasaya at ti buklat a pamilya. Iso asori, nga muaswasan tan ti relasyon ta. Anya? Saan, Jennifer? Pangaasim. Di ka kumamot mangrabak iti kasta. Sa anak amang rabrabak, Noel. Pasensyakan at talaga. Nga manipod ita. Breaktan. Lipatan lakon. Kat lipatan kamatan. Anya? Nag-awitin ni Noel, anak ko. Nasaya at matnukas tatang. Apay nga minaya. Anya tinapasama kada kayaw ko ni Noel. Awan tatang. Bayan yun dayjay. Di yun ang munpay. Ta ang mga nusyak tumat laang tibabalawan yun no bilang laang. Ha? Naamiris ko laang. Asaan gayam ani Noel ti lalaki akayat ko apakiasawaan. Dayjay laang tatang. Anya? Day tatipod no tatang. Wala. Di kan pilitin ang mga ibagan no apay. Ang sapay la kuma, saan ka nagbindot iti desisyon mo, anak ko. Pagmanok na nang. Kasya na katityosan ako. Day, anya ngay dagitawit mo. Kaslarak mo. Wen na nang, arak kang pulutan. Ha? Day, itaman pa'y anang yawid ka iti arak anak ko. Apay, adda ka di sa nga ilim, apang ipainomam iti dayta. Siyak ti uminom na nang. Ha? Padasak man mat ti uminom. Barang makalipat ak iti uri apagbit lang kanito. Ay, hindi ka di man ng Jennifer ti pagkaskasta manak ko. Nagsakit na lang. Nagsakit. Ay, Noel Baro. Nagsakit na panunutan na kastilagayan ti pagtungpalan ti relasyon mi ka ni Jennifer.
nagsakit. Awan o mas pingit ikinasakit na nanang. Maawatan ka, anak ko. Talaga akasta takapudpudutan pa ila ang ti panagsinayo. Sa diwa pa'y ngamin ti sugat di ta puso. Ang mamati nga iti panaglabas ti aldaw. Makalipat kan tumatlaan, anak ko. Asino di kabidbidyo ko ni Jennifer, bakit? Asino kumapay ngay, ay kat ni Manen Richard Kas lalasing putmut na siya Richard niya. Jakla am mula kay. Anyat am mo tayo ngay. Amangan no itila ang met video kul anasing pet dayjay apurinar. Sa bagay mo't kadi Ang ko namot ti anak ta, nga umay to kano agpasyar dito Pilipinas. Wan nga raw, umay to kano agbakasyon dito oy. Husto mo't kadi Tapno ma'am, amu tamutan iti personal ti Canadian anubyo ti anak ta, bakit? Wan makidi Iso na laang taamangan no saan laang ama ka istorya. Taditang maamuti ag English lakay. Nalakalaang bakit? Ang damot tayo kunanda akarabaw English. Sa bagay, as long as it sounds ako nada, basta laki di maawatan, sininyas tulatan ano kwa. I would. Anya, ang kasar kayaw to ni Richard kunam anak ka. Wan tatang, Ang awan pa'y makatawan manipon nagamamu kayaw. Kun wala nga bulan manipon nagayan-ayat kayaw. saan aparikot day tatang? Tinapatag, agin inayat kami. Anya, Nakapangideng akong tatang. Kaya't kunti pa ikalay sa akin ni Richard. Kat sapay ko mata umanugot kayon. Itikas na, matulag matan ti kalay sa amin. Tatang, ti kanayon nga ibilin ko kada kayo Diyo baybay anti salon atyo. Diyo unay ti agsida iti karne. Nang ro na dagiti naman ti kaamakmakan. Wayne, awan rumba nga pagdanagam anak kaw. Amu kong nagita. Nasaya at mat nga rod, tatang. Sana bale, kanayo nagtumat ti umawag kada kayo kininanang. Kan may sa, inkarimat ni Richard at tinawon kami to nga agawid dito Pilipinas. Ba nag-apagyamanan mi una, hinukasta anak kaw. May kawa kami to laki, di ka ni nanang mau. Uray siyak mat tatang. Angam anyangay nga rod, kat nakiasawa ak matan. Ijay mat ni ayan ti trabaho ni Richard. Isa ang masapol nga agawid kami matlaang ijay Canada. Wan matkat di Awan matkat di ti parikot iti dayta. Tamaawatan da ka, anak ko. Naimbang orasyon na namin da. Si Kam Gayam Noel Baraw, dumanon ka Agyamanak nana. Agtugaw ka Baraw. Saan nana? Inagas ko lang na ito invitation card. Invitation card ko na. Wala na. Nukasta, agkasarkan. Ha? Ay, kwa? Saan nana? Ni Julian nakabsat ko ti agkasar. Ay, kunaklakit dino si kanti agkasar Baraw. Saan nana? Kinapudno na. Awan pa'y nakitak akasukat ni Jennifer di ti pusok.
Ha? O sige na. Mapana kon, tado pa ito invitation card nga iwaras ko. Umay kayon to inton kasar ni Julian na. Pakibagayon tulangin ka ni Tatarando. Sige baraw, kit agyamanak iti panangawis yo kada kabay. Napintas adamag lakay. Anya na itabakay. Agbakasyon ka no da Jennifer. Ay, nagsaya atin ngay nukasta. Wan, mangarkila ka no itiban, tasabten ta ida ija airport. Ay, nagmayatay na. Makapasar tamot nga ron iji Manila. Ano kasta bakay? Ay, wun alakay. Kahit kaano ngay nga raw, di pa nagawid da. Iawag nanto ka no, inton makapabukda ititikit da nga agawid dito Pilipinas, lakay. O sige, urayan ta nga raw, di awag manan ni Jennifer. Tay sa ganaan taman, di sa sangput da ka ni Richard. Talaga nga awan aasensuan ti Pilipinas. Ultimo siar, awan danong na. Nagrugit akitaan. Awan pa'y tisyo. Ay, diyak maliklikan nga ikumpara ti Pilipinas iti sa bali apagilyan. Agsubdi ak manlangan iti ayan ni Richard. Agawid kami kitin, kaijaya kun balay nga agsiar. Ay! Ay, Anyaman tan! sorry, miss. Sorry. Noel? Ha? Jennifer? Wan, siyak nga rod. Kumusta kan? Kwa? Kaasi ti Diyos. Okay aklamat. Dito, janitor lataging gaita. Sika ngay, kumusta kan? Nagdakkelan tinagbaliwa ma. Wana. Kas makita mat, saan ka di? Saan akong akas itisigod a Jennifer ng amam mo. Talaga adakkelan tinagbaliwak. Ngamin, amok ti agarapaap. Jennifer? Ay, naimbaglaangan tainsina kay di Noel. Tano saan? Ang mga noagpada tangat kirkiraos ti Janayta. Naimbaglaangan, tanasapa ak anak amiris. Iso anapintas ti biyagkuita. Anda ka di ibagbagam? Ay, ikaw. Awan, Noel. O sige ha, panawan kan dito eh. Ur-urayan nak ngaminan ti asawak iti parking area ti mall. Sige, bye.